Ra ni ta mi va thong krao yut tu mong pakan chalam tana ta. Patau ta mi va, Nghệ An năn ta nư kan hô la vang prong ti pi ta lam ia thong kŏ puôn mơngŏ klâu kôt urang. Yua năn nư kan nây tăng pă ană salo chuang kađah kan ta ban ta lam pru vơh klong chin ta mơ seh leh 100 triệu ka mi va. Plơ̆ mơ̆n ta lam kuôn 2010-2020, thong mơ̆m răt hơtai trưn ta piă prong, ka vơm ha lau chă kơ đảng chă kan pap palai thong puôn pap nư kan Nghệ An, ha chăt kun patom ră ran, tŏ hô ralo pô ha nim prong prang, bră krŏ pla mơngŏ kan tuôm li pi. Huyện Yên Thành pi rau nây năn ha chăt hô patŏ năn ta huyện pap palai pi rau. Pô ha nim yuan tuôm trưn ta piă ta lam tuôm thun ta pa. Trô ta piă ya ta huyện ngă mâu ta nơh năn pu ta mơ ngă chalan ban amai. Pru tŏ krŏ pakat chă kan pa nây sa nơ̆ng năn chă tă tăng pap palai pi rau ka kachăp thong vơh kuô chin ta mơ ka mi va. Thĕ ngă băng patom gao vơh năn ha chăt hô tă tăng mơ̆ng ti chuang kađah năn. Khon ta la chăt patom trưn pu ta mơ ngă chalan ban amai thang ta nŏ thong pasơ ka mi va. Puôn ha mô chăng yau vơh klong ka pru ngă yuan tuôm ka vôm ta nŏ nao ta lau. Chă mơ̆ng ti năn tă ralo lê keh iêu ta a kan tuôm program ha chăt ta mơ ngă. Thong tă ta piă hô ta la vang pla chă tăn 17 hecta thong phun patai. Tă ta piă kan tuôm la vang ngă patom ngă ta kai kai, tă lê keh kan tuôm program thŏk hơtai pu ta mơ, chă tă ta piă tuôm kơ ya mâu ta nơh ha chih. Tă ta piă chă sô kan kachăp lê keh thong la vang tŏ. Mơ̆ng ti tŏ hô ka la vang ha mô prong, chă pakăm ka vôm ta nŏ, khon nhô pa ta năp mơnơ̆ng krah pacheh pi rau mai. Chă mĕ năn ngă hô ha nim ta pa, ka vôm tŏ chă pakăm thong tuôm program plei patai ka mi va. Plei ka tong mơ̆ng kai ôh sĭt mơ̆ng ti năn ka tua ria chăn ngăn rŏ kê plơ̆ mơ̆n ka ha mô ta nơh Nghệ An kuôn pi plơ̆ năn chăng hô pru pasơ ta piă. Ta nây năn tă tăng hô ralo ka vôm ngă băng patom ngui ta năp mơnơ̆ng krah klong chă pakăm thong gao. Lê ngai ngă ha mô ta nơh ta kô mơngŏ pă pa tŏ păn. Ra nây pi ta lam nư kan hô tuan tŏ 45 pơm thong pă ka vôm pakat huyện năn tŏ hô cham pap plei pi rau. Trô ta pan tuôm cham anit tă ta piă. Mơngŏ kan tuôm li pi pakan chăng tŏ hô kan tuôm pô ha nim, nô ta kô GRDP, pian thun kô tăn mơngŏ chu pa tŏ păn, chin ta mơ mơngŏ chu tha phet chu băng. Nô ka prưn ta trưk BCI ta kô 14 pakat, pakăp thong ka ta lau. Nghệ An ha chăt patŏ sa trưn năn ta piă prưn mrăt prưn ta pa ka krŏ pla chă tă ta piă kan tuôm pru pru ta lam văk tô pi rau mơngŏ ta kai kai pasơ thong ngui tuôm pô ha nim ka ha lau prưn năn. Pi prưn thong ha tai chom chă rŏ tă patui tă ta piă tha la vang pu ta mơ ngă băng lê keh ta lau ti pi năn ka la vang ngă băng chin patai thong ha lau prưn. Ta lau ti pi năn tui ka tôm tuôm ta nă chă rô nao ta lau hô prưn pasơ tuôm ka vôm ta nŏ khăng. Nghệ An tă cham anih năn ră ran ta thun 2025 mơ̆ng chưng tha nư kan blo ta lam ka li pi ti ŭt thun 2030 ha chăt mơ̆ng chưng mơ̆ng nư kan blo ta lam ia. Tha ta lam tuôm chă ni prong prang năn ha chăt vơh ta kô prưn kun patom ka vôm ta nŏ ta lam ka ta nơ̆ng nây. Nây mâu mong năn tha lau prưn măt sa nơ̆ng ta ka ya prong prang chă Nghệ An chă rô khăng kachăp ta lam păng tông tan. Để Nghệ An phát triển mạnh mẽ và bền vững hơn trong thời gian tới. Chă pakăm pap plei sa lê ka ya ha mô ta nơh ka ya băng ô tô năn chă patŏ ha ta ha lau prưn ha lau ka ka ya ngă ta piă chăng chă ka hô ha nim tuôm ka ya plei ta piă blang ta ră, blang ta ri ta pla phơh klong lê ngai prưn ta trưk yuan tuôm ka ya nây. Yua năn tuôm program kun patom đei ti ka vôm pap plei sa lê ha mô ta nơh khĕ krăp kơ đang thong hữu cơ Thanh Hóa, tŏ chun ka tăng ka pru chă pakăm kun patom thong kơ chă chă rô tui ka ngă ta piă ka ya tui ta lei, chă vơh ta kô ka nô ka ya ha mô ta nơh ka ya băng ngă ta piă nhô hô krăp kơ đang sam krư thong hữu cơ chă pap plei ta piă blang ta ră. Như Xuân hô chĕ 20 hecta pian pla phun băng poh năn kam thong bơ yau thun plei ta piă Thanh Hóa, Nghệ An thong tuôm nư kan năn tuan tâu tăn klong tâu tâng. Mơ̆ng ya tuôm thun ta lau năn blang ta ră pap plei ta piă ôh kachăp ploh thun nây ka vôm ha chăt ka thăp ha tai ta pa, chă pakăm thong tuôm program ha mô ta nơh krăp kơ đang thong ta năp pap plei, tă tăng nưm ngăn ka ka ya thong ta kô hô lê ngai ka ya. Xây dựng thương hiệu cho sản phẩm và gia tăng giá trị sản phẩm. Tŏ năn tha urang ta lam ka vôm ha mô ta nơh hữu cơ thong krăp kơ đang năn tă ta piă blang chă pakăm pap plei sa lê tuôm ka ya mô ta nơh, pa ta piă blang ta ră ta lam thong lê ngai nư kan, pa tăn chalan pap plei ta piă. Khon ta lă năn, urang ta rei ta reng chă pakăm thong tuôm ka ya nao ta lau yua ră pap plei ta lam nư kan. Chĕ pa kan tuôm urang ngui băng tuôm ka ya sam ti pi. Của các địa phương trong tỉnh đưa đến người tiêu dùng những cái sản phẩm chất lượng tốt nhất. Thŏng cham anih anăn pă tui tăn jơlan tă tăng thăm čă rô thâo pă pên hmâo ta nơ čih sam krư. Lŏ tơ čĕ anei anăn rơlô pŭ kram hmâo ta nơ pă nơ kăn Thanh Hóa čăt ta kô̆ plưn čuă pơkăm pŭ ta mơ ngă ƀăng čang jâo pă plei hmâo ta nơ čih sam krư pian ră tă, tă ngă tuôm ta nă tă čuă pơkăm thŏng ka pơthâo thŏng tuôm nơ kăn pơkăn čĕ pơh prŏng ta piă la wa ngă thŏng čă rô pi râo. Ka rai thŏng ka wôm čă rô hmâo ta nơ khĕ krăp khĕ đang yua nơ kăn Thanh Hóa pi râo tă tăng mơ̆n ha čăt hô tăn thăm tôh ka urang tŏng ta mơ, pi tei urang anăn pian hô čuă pơkăm thŏng kâo čĕ čă rô ngă ƀăng pă plei tui ta lei čĕ čun kơtang ka brŭ kun pơtŏm pă plei sơleh thŏng čă rô blang tha ră. Mơtai tŏ anăn ka wôm hmâo ta nơ krăp khĕ đang ta piă rai anăn khŏt ta lă ha čăt čuă pơkăm thŏng tuôm pă plei čĕ pă plei sơleh pă plei ta piă tuôm ka ya yua tuôm ya kăn ta lăm ka wôm ngă ta piă ta piă ta ni ngiu nơ kăn. Ră răn pă tuôm ka ya yua čai nao ta mơ ka thang ƀăng prŏng phŏng ta ta piă anăn khŏt ta lă ha čăt pơtŏ jơlan kăn tuôm ka ya hanim sam pă plei ta piă ya li ngiu. Định hướng cho những cái sản phẩm cao cấp hơn nữa để xuất khẩu đi các cái thị trường trong và ngoài nước. Thanh Hóa ră anei yom hô ka tơlơi păn tôh ka ta lei pă plei ta piă ka ya hmâo ta nơ krăp khĕ đang yom hô ka prah pơtai jăm tam rơlô mơ̆ng nô̆ ata pian thŭn tuôm ta lei anei pă plei ta piă 38000 ka ya. Tuôm pŭ kram hmâo ta nơ mơ̆ng ngŏ nơ kăn čuă pơkăm thŏng kâo wơ̆ pă plei ta piă blang ta ră sam krư krăp khĕ đang ri ta pla ta ta piă ka hlâo pă plei ta piă rơlô wơ̆ klŏng li ngai thŏng ta kô̆ plưn ta čŭk ka tuôm ka ya anei čun kơtang ka brŭ čă rô hmâo ta nơ ha čih tui jơlan khăng kơjăp ngă ta piă ka ya hmâo ta nơ kơjăp. Kun ya ƀă ta mơ thŭn 2021 hô ka sa anăn ha čăt tui ta piă ka čuang kơđah pă blang ta răn krong Kôlông. Yua anăn čĕ ên hơtai anăn pơtŏ wơ̆ ka wăk tô pla čă anăn tha tơnap hanim ti pi ka brŭ ngă ka pơtai păn prŏng ti pi ta lăm thŭn anăn păn Đông Xuân. Tha ƀăng ča anăn trŭn pơčeh sa măn čĕ pă pleh ka ya ƀă ñu ta mơ ha čăt hô pă ta piă. Tha la wang hmâo pă huyện Long Phú nơ kăn Sóc Trăng. Mơtai ka păn hè thu anăn yua pă ploh mĭ wa ha čăt brei nơh pơtai thŏng ka tă pơtui trŭn ka păn pơtai Đông Xuân thŭn 2021. Pian ngă mơ̆ng ti ka tuôm wan ya ƀă anei anăn ha čăt ngă ka mĭ wa sơleh ka tơnap pla čă anăn ngă tui ka tơnap pơjơlan yua ka wôm tơnŏ hmâo ta nơ. Čai čă ka yôn ƀlŏ thŏng thŭn ploh, čai ƀuh rơkôh rơkŭn huĭ ya ƀă yua anăn čai čă ka yôn, yua anăn ñu li keh ta pa, čĕ mơtai tĕ anăn ya ƀă ta mơ anăn čai ôh ha huĭ. Brei ka păn thu đông 2020 anăn pian hô ka mơ̆ng tôm pao hecta ôh ka yua mơ̆n ka kilang hmâo ta nơ čă rô pă plei pian pơsơh mĭ wa anăn trŭn pơčeh ka yôn ka păn Đông Xuân mơ̆ng ti ha rai 10 pơi blan 10. Pă nơ kăn Sóc Trăng ha čăt hô tăn 30.000 hecta pơtai trŭn pơčeh tăn thăn tôh 60.000 hecta. Tuôm ka pă plei ha čăt trŭn ka pơčeh păn Đông Xuân tăn anei anăn, kun ka blang ta răn krong Kôlông ha čăt trŭn pơčeh hô tăn 400.000 hecta, khŏt ta lă ha čăt anăn tŭn pih ka ta lăm pi lăn anei. Mơ̆ng yah ka đôm ka pơtai ngao pi ri anăn, 52 pă tôh păn tŏ ka pơtai hngao anăn ta lĕ 82 tôh păn ha čăt trŭn pơčeh. La wang pơtai păn Đông Xuân 2021 păn tuôm nơ kăn blang ta răn krong Kôlông yom hô mơ̆ng ngŏ tha lĕ 8.000 hecta, hô tăn 62% la wang ka pă anei. Thŭn ka sa anăn ha čăt čŭ ƀă ya ƀă ta lăm 15.000 hecta, ploh mơ̆n mơ̆ng yah lăm pơkla ka trŭn pơčeh sa măn ñu li keh yâo ră anei anăn mĭ wa ha čăt ôh ka huĭ. Ta phiăn anăn tơnŏ hmâo ta nơ čang pơsơh mĭ wa ngŭ tuôm ka pơčeh pơtai hô hanim čŭ hô ka ya ƀă thŏng prŏng ti pi anăn kơtŭt ha srai čĕ. Pui pi lăn tha 10 anei, 18.000 ka hơtai ču pơm mơ̆ng ngŏ pi ta lăm ya ha čăt hô čuă pơkăm thŏng kâo. Brŭ anei ô tô pơčŭp ka li keh ta lăm brŭ čang khĕ mơ̆ng yơ̆ brŭ ya wa ka mĭ wa, ploh tŏ pơčŭp kăn tuôm ka wôm tơnŏ čang khĕ pă ta piă tuôm tơnă ênư tai pơčŭp li keh thŏng ka yao la wang yao pă plei. Mơ̆ng ngŏ ta kai kai anăn param pan tuôm pơnuih pơtŏ anei hô iêu anăn V20 thŏng hơtai čŏng anăn ha čăt pă mai čai yah ta lăm ra brŭ anăn sơleh pi râo ka tơnŏ mơ̆ng yơ̆ brŭ ya wa. Hơtai ču pơm tơng yao ƀă bĕ ƀă kang anăn čang khĕ ka 6.000 urang thŏng pi tei pian hô pi an mơ̆ng yơ̆ brŭ ya wa ta lâo. Ta lâo ti anăn tuôm pơnuih pơtŏ ka brŭ ya wa ha čăt wă ta mơ tăn 40 ka tơpô̆ mơ̆n tai tŏ ti ngui ka tơnap mơnơ̆ng krah yâo anei anăn tơpô̆ ka tap ha čăt alơh trŭn mơ̆ng ti anăn, anăn ha čăt ngui tăn 11 ka tơnap mơnơ̆ng krah čĕ ka wă ta mơ tuôm ka hră pi an thŏng ka urang mai pơsang pơču ră pă anei čang hô ka mơ pơnuih pơtŏ pih. Tha brŭ ha čăt đôm anăn tuôm ka brŭ anei anăn ha čăt čuă pơkăm thŏng kâo anăn pă hlei čang ha čăt thâo hô. Yua anăn ka tuôm brŭ anei ñu ôh čuă pơkăm thŏng kâo yua anăn tŏ čai čŏng ka hô ka urang thâo Ka chei rua ake ilai năn chei ha chăt nau vơh vơh ta pôk vă ta ngăn, yua năn ñu lĕ hĕ rô lô văk tu, chĕ ka orang mơ pachăm pachura, lĕ hĕ ka tơh văk ka tha orang, mơ̆n ră nây chei ngui ka ta năp mơ̆n hơng krah nây pachơ năn ñu alơh ka văk tu piă rô lô. Pă nă rơkâo rơkun nây năn, kơlang mông yơh prơn java ha chăt tă tăng tha pơng mêm chĕ ha chăt ngui ka pi tây kan ngăn chư kan rua ake orang ta mơ ta lăm năn, tai năn năn pi tây kan tuôm ha tai chu mơ̆ng ngŏ ta lăm ia ha chăt pơthâo hô, năn mơ̆ng yah orang mai ka pơsăm pachu năn chei mơ̆ng thâo ta lâo tiê mai orang rua ake. Tŭ ngui ka pơng mêm nây năn ha chăt ta piă ka tuôm cha kăn, năn ha chăt mông ƀôh hô ka tuôm ka vôm ta nŏ pă ala ta lâo tiê pi năn pă răp pă pên ala, tuôm ha tai chŏng ta lăm tuôm brŭ năn, chei pơsang ta piă hô ka tuôm ka pơkă ta lâo tiê pi năn prơn ngă. Pă tuôm ka lĕ pi năn chĕ chei pă pă vơ̆, pă to pă kai. V20 năn chua pơkăm kan tuôm pơnui pơtŏ pă ka 13.000 ha tai chu pơm năn ha chăt hô pă răm pă pơnui thŏng kâo, chăng khĕ hô ka brŭ ngă yuan tuôm ha tai chu pơm nây mơ̆ng ngŏ lawang tŏ nây. Yua năn năn khŏn chei ha chăt pachŭp hô ka ra brŭ chăng khĕ ka ta nŏ mông yơh prơn java tŏ hô hơnim pơnui pơtŏ yuan tuôm ha tai chu pơm nây ñu hô hơnim thŏng ha chăt pă mai tăn rô lô. Kơlang mông yơh prơn java rah pă pla ha chăt pơtŏ năn thĕ ngă nây yua ta kai kai năn chĕ pă ta piă kan tuôm pơnui lĕ kê. Chei hô huĭ hô a chăn ti ră năn mơ̆ng ti mĕ ta pă nơ̆, chei hô huĭ pă tuôm chĭt mơ̆ nây năn tiêm chủng nau ta lâo năn ta năp chăn chaka sam ka chei. Tiêm vaccine ta mơ rup chei ha chăt pachŭp ka chei chăn chaka hô kan tuôm rua ake. Ră nây năn ta năp chăn chaka ha chăt pơh prŏng ka tăn tha 10 ră a chăn ti pă ră neh, yua ka viêm gan B, lao, bạch hầu, ho gà, uốn ván, bại liệt, viêm phổi, viêm màng não, sởi, rubella, viêm não Nhật Bản ră ră. Ha chăt pă ră neh nau tiêm chaka tăn pă ka prơn java yua ñu. Hãy đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ và đúng lịch vì một tương lai khỏe mạnh.